Shut tonight. Get. Давай. Ой, бай. Бул видеонун демеушиси Brixbet компаниясы. Эгер менин Нур 1 промо кодун жазып тиркелсең, саган 260 000 теңге бонус береди. Силтемеси комментарияда. Калайсыңар достор, сиздер бирге мен Нураш жанында. Достор, бүгүн биз соло өзүбүз Hunt Simulator дейтин оюнду барлыктарын билет чыгарсыңдар. Соно кезинде бурунда ошон бир аз YouTube-лер түшүргөн болатын. Соно бүгүн биз соло өзүбүз ойнойтун болабыз. Короче, бүгүн бизде 4 карта бар. Horror, Merry Christmas, Milk Might, Shooting, Spinners. Короче, осыны дагы хордон басайык достор. Короче, мен мыякта. Ой бай. F1 help не бар так бизде асыда билай булай козгалат. Бизге не истеу керек? Мышка мен козгамай ма я? Во-во-во. Аха! Но ман келе тур гой. Так, аны аламыз. Калайлат. Калай. Ал. Алсай мышка калай козгай тоқта, келе тур. Ба, кол. Мен кол мен өкөттүм. Мен өзүм колум уушуп отур. Тоқта кет. Кет. Ой мен оңго жеп кылат каз мен. Ой бай. Эй! Эй, қозғалмай қалды адам. Құра, кет. Құрай. Е, бұл қозғалсай. Қозғал. Ей, өлем мен. Кет. Қалай? Так, нені бастым мен? Нені басып қойдым жаңа? Ей, та, жетінау мен қазір. Кет. Тынай. Кет. Давай. Ой, бай. Ай, бай. Нан қалай өтеміз әу? Так, кетті ал қайттан хоррорды ойнап көрек мен... Түсінген бойынша баяқта не істеу керек бізге? Мынақта мына бит басамыз да түсіретін қайсы? Так. Мына қалай түсіреді? Мынау мышкан колесоге мен артқа жүр. Қай, ау, саңырау құлақ бергел. Мына саңырау же хайуан. Өртенеді жер қазір. Мен адам не қозғалмай қалды? Давай. Емей! Саңырау құлақ же. Давай, өртен жер, пол өртен. Келе атырам, ау. Жоқ. Мен не тіреп қала беремін мына жерге? Уэй, қол не ватыр менің еу? Әй, қалай жүремін мен? Бір Space Run дейді. Space басып тұрмын жоқ. Voice chat дейді. Қалай тұрып қалды мынау? Басыңды боршы былай қарай. Кан омен қайттан жет қаз. Оя! О, көтерінан. Көтер. Привет! Оу, привет! Қаз жетен ол. Түсіндім! Түсіндім, достар, қайттан бастау керектен. Короче, мынау тұрған жердегі шамға мынау ужасы кемпір әже жолай алмайтын сияқты қарандыр. Аңыра маған келемай тұр. Қаз мен ана шамды алып басқа бөлмеге қарай бару керек сияқты, я? Солай сияқты, я? Давай, гудбай, қайттан бастаймыз. Кеттік ал. Так, біздегі шам. Ой, бұл қолға емес. Ан, сүр. Стажожо құлама. Эй, камера құма. Сүр, бол, келатыр. Ста. Ой, бай! Шорстың адамды. Ой, бай. Так, не қарай шығалайықша, я? Сынан. Ой, қызан аяққа ұсатын қайсы. Сен аяққа ұстым ғой мен. Жоқта анау газ келатыр бол. Бол. Ста. Кет! Жоқ! О, келе алмайды анау. Все, тұр сояққа. Келмеші, өтініш. Жа, қалай жүрдім мен? Қалай? Сонда. Тұра қал, шам, тұра қал, қасыма тұра қал. Анау газ келеді мен айтсе. Так. Ойбай, анау музыкасы қорқынышты ғой достар. Жа, аяққа қалай ұстым мен? Так. Ой, хо, конфу. Хоп. Хайтя. Хайя. Қолдарында не шәйі батыр. Енау келе тұр ғой. Бөй, стейкін. Так, түсінбедім мен ше. Хоррор басқа қандай карта бар? Кім кетті көрікші басқа карталарды достар. Үйтжәне. О, не? О, кеттік ал. Нағашылама. Так, мен так бірінші біз. Қол мынау, я? Ал, жүретін. Уэй, бей! Мышканың колесі екен ғой. Не істеу керек? Аха, мына барайықшы. Ой, тоқта. Әйт. Қиын ау, достар бар ғой. Так, ашылама. Түреміз. Аш. Уәлә, аш. Давай. Ой, жетпейді мына қол, я? Так, мындай қолды көргенсіңдер ма? Біреу жүр ма? Есікті ашшы. Так. Өй! Давай, төменге түсір. Қос. Ста. Аш есікті. Нуп, стоямайсың ба не? Ойбай, екі қолымыз не өкпетті?
Seç. Da. Ha mine. Davay. Astayımız. Üst olsa üst o diyor gündü. Ey ne istiyordur no? O. Tak bir temiz daha. Privet. Kalayt da. Hayt. Sosaktan bir türkün de bir jumatın bari da. Joy. Namasat da. Sio. Okey. Okey bro. Oy ket kararı bari. Oh no aşılama. Tersi aşılmayın mani. Bizim ne istiyor gerek ne yakta? Nizadan ya onda gerek. Bro uşup jura ne yakta? Anda attır. Ne var nizat bar alatın? Halde kılt. Керек ба. Так, F1-ді алсақ, бізде заданияны бит бермей ма? Аламыз ба? О, там мынаны. Та. Эс сорлы. Мынаны ше. Давай. Қайқа кетіп қалады. Саямай дегенсің, нуп, құры. О, рэп қонау. Кім жоқ па, не аяқта? Не бәле? Эй. Так, мына алмала ма? Жоқ. Так, не істейміз аяқта? Мына ашыла ма? Құрсын, короче, басқа картаға барайықшы. Кеттік достар, басқа картаға рестарт емес. Так бізге задание берілген жоқ бақта ше. Так нан басамыз. Хоррор емес. Нан басақ не бар бақта? О! Сиыр сауамыз. Кеттік ал. Так қолды көтер. Өте өзіміз ағартатамыз. Вай ба! О! Сиыр сау. Тада. Қай сауатынан. О! Давай. Дүкін. Так бит көтереміз. Так, жұдырықтаймыз тік. Мә. Так. Мә. Так, көтер қолды. Да. Қолды көтереміз. Так, мынау бас. Ойбай, сиыр. Мынақта не бар? Болды ма? О, көтен. Так, қол ауыстырамыз. Мынау ауыстырамыз. Мә. Так, бізге қол қаусы керек қайтан. Мана. Ұстау керек, короче. Мен бит бұрамыз. Так, сосын. Қой, а, ұста. Вау! Давай, тағы еще. Ұста, бері қарай, ұста. О. Мәсе, біз шабады кең. Давай, сиыр сау. Өй! Теппе құры. Шелек толтырамыз ба? Қақта шелектің мөлшері бар ма бізде? Мә, қатты жем аңырат отын. Нарандырсам. Ой. Да. Да. Бері айтады. Ой, да. Ой. Так, енді көтереміз. Қиын достарына бәрі бір мышкада істелген. Әр қайсын. Бергел, так, көтеру керек нан былайынан. Ұстаймыз. Ұстаса. Садың ба? Мә. Шелекті бір тек қалайды. Мә. Оу. Тарт. Мә, сиырды үстінеміз. Болды ма? Бітті ма? Не бар нақта? Аяғынан ұстай аламын ба? О. Мә. Қой, басқа нәрсеге барайық. Сиырды сауып көрдік. Так, шығамыз бізде енді келесі карта. Эй. Коннектинг деп қатықпаған қалай айтты. Мен бәсе. Хор сиыр саудық мынау не? Шоттинг рейндж дейтін бір деңе дейді. О, пистолет атамыз ба не? Қайықта пистолет бер әкел. Так. Пистолет алдың ба? О! Короче, нан бейтіп аламыз. Так, алдың ба? Та. Нан бейтіп тоғы керек. Бірақ мынау қисық тұр. Қисық тұр ма? Эй. Пистолет лақып кетті. Так, рестарт. Так, бізге пистолетті аламыз. Сосын, нағолға ауысу керек бізге. Нағолға ауысамыз да бит пистолетті аламыз, короче. Естіп ұстап тұр, ә? Мен нағолмен бит барамда наны. Жоқ, аударылма. Осылайынан тұр. Давай. Ей, дұрыс бағанан да аудару керек ба? Бит аударамыз ба? Таймыз. Эй, пистолет. Эй, оғыма кетіп қалды. Эй, оғымда келіндер. Эй. Так, онда. Кетті қайттан. Пистолетті пайды оң қолға ұстамаймыз, ә? Аха. Ей, төменге. Ей, тада. А, жоқ, тұра бер. О, пистолет бізде ұсталып тұр уже, ә? Наны түсіру керек бізге. Ей, қадалсай пистолет. Мә. Кетшер. Құршы, қиын екен достарына басқасын көрек. Соңғы салдыма бізде. Снайперс дейді. Снайперс па? Е, снайперс. А, спиннерс. Ойбай, снайперс деген қалайды да.
Не істейді бізді? Ооо, спиннер. Мәй. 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 Так, мәй. Мәй. Так, нан қолға сылап аламыз. Сылсай. Так, ручкімен бірнеш жазайға. Так, өшіргіш дейді. Шейшеге. Давай. Давай. Так, неме еді мұстам? О, күл. Байн. Қаранда достар. Шапалақ пен. Байн. Мәй. Давай төменге. Мәй. Мәй. Неме орылмай ма? Анстық шонда. Сыланбай деген. Так, егін шоғал мен. О, о, мұна бір өмінен. Эй, сол. О, құрындар бар жұмыстан шығара мен сендерді. Анстығымызда. Кетіндер. Алып кеттің ақағыздарыңды. Кет. Ручкасын ұста. Са, са, сайш. Не біле білімді ол? Наугүлін ағып тұр. Ор, мәх, кет, мәй, мәх, мәх. О, бәрін қиратамыз. Так, о. Так, достар, қайттан біз ше хоррорды бір өтік бөру көрек сияқты, ә? Дай бір хоррор өтік бөреміз ба? Так, мүш бейт тұраламыз ба біз? Бас қан екен, ә? Так, шығайықта, достар, бір хоррорды ойнап көрек. Так, кеттік ал хоррордан көрек. Так, бізге... Бұлайдан тұрайық. Давай, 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 са, са, са. Содам, қорқасын ба, хайван? Не, бірнеш жағамыз а біз? Өрте мұнаның бәрін. Өрте! Ой, бай! Не істейді сонда? Так, біз... Мұнаны... Үйін өртейміз ба? Ай, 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 ай! Ай, анау көмен ұстайды. Ой, бай, ой, бай, ой, бай! Кет, хайван! Ой, бай, ой, бай, сегір! О, анау әне қайт бадыр. Отырамыз жәймендік. Ой, бай, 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 бай. Давай, давай, нәқтен кішкен. Давай, давай, давай. Человек паук, әкел! Ай, қолым жетті. Тоқта. Ой, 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 жүз, жүз, дәдір. Кет шар арай. Қаз, бүйтемізді. Рискінан бүйт басы қаламыз. Ой, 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 болды, болды, болды. Давай, давай, стас, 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 ой, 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 стас, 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 қолым жетті, қолым жетті. Давай. Давай, стас. Ол қол емес, мына қол. Са, бол! Болсай! Ой, ешек бас. Мә, стол тұстауа ма кетті ал? Құрай. О, столдан яқы етежін, бірекен. Қараңы жер кет қолын. Ал, тапсай ал. Өй, ноу, ноу, мен қолым ба? Өй, мен айдам. Құрсы жайнан, түсінбедім, қаршы, достар. Шықайқшы құрсы. Қаршы, достар, мен ашым, түсінбедім, нан, негізі, басқа да, типа, серверлер бар, оны ойнауға болады. Егер де осында тағы шықсындар, шықсын десендер, комментария жасып кетіндер, сендер мұға мен нұрас, алдабай те сау болындар.